Karbi hijan atum mane komana, kopine kopine lam kangli kangther ningjedet a video peklangdet pulote hedi. Damada, pupo group toipo, kepachok kepathek adai areng kepayak. Lason a group do itum along. Eta bang akhei komane komane pulote hedi, laso jongsi detdetlo pulote, hala dak abangke police prosason atum ta halatum hai chehapdun longji. Lapuson helo akam keklem non ke. Lasi don atum, itum Karbi Anglong ke ahokpet ke kesung pemelo. Kesung pemelo. Itum bang nangchodetlo. Mek langno, no langno ke aphi alam lo. Lake bang cinema kepaklang, ha TV kepaklang ason, lake isi a trailer pu, a trailer. Ahok ahak film kepaklangji abangke non bang tiyari kori bomlo. Lake isi a trailer. Komane aphan cholangremdet tangho, komane aphan cholangrem namat aphan endet tangho, lake isi a trailer, lake isi a trailer. Pura film ke bang nonsi making bomlang, klempo lahai ta. Tangte itum kopilo kedo nangji ason apor ahut? Kopilo itum ason apor kedo nangji? Aphrangsi bang isi a policy nangklemlo. Latum ning isivet dodet nangpo amen pen abhak, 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 asanchom, sanchom itum aphan aphrangsi nangthaklo. Di, pini ta nangdun ma jo. An kachupha atum aphan ke-ong nangdun, nangdun di. Nangchibidun lok lahai. Paklem bom nang puji. Kopilo pulote nangthak-etlo. Ahokpet abangke itum inglong aso atum ke hedi, lu-o pu bang nangchini. Lapen latum aphan tangka poisa pen bailo pulo tangte latum aning hang aling pen itum kethan aling nangkroi pu nangchini. Lasi aphrangsi a policy atum lahelo. Aphrangsi itum aphan nangpaduk. Nangpaduklo kedi. Tangka poisa avelo kedi. E-ot langno chenglo. Dak helo itum inglong aso atum che-control thek ma, che-control thekthe ma. Bo pen akehai Sar Dipen Rongpi ta thanlo. Aphrangsi chepachinipo. Poisa nangparam tha pu pu hedi. Lapu pen lahai hui itum APHLC atum, lahai hui APHLC animal atum, lahai hui mane mana do pulote ahokpetlo. Nepdun nang kecheng ason helo, kecheng cheng. Ahoklo ason ke. Lahelo. Lapen isi alam neli kejutsi khang thuplang ho, masap sup. Bihari atum alam. Dei. Atumi lapen tumidik. Tumidik lapen tumi. Keche aso atum la-an ajakong kethe, la-an ajakong kethe, itum kelangsi masap sabet. Bhara hem along nangbondun krai pu itum keting ke di. Kalilo don atum, penap pen ke itum aphansi sakor nangke-enpo. Bang nong kechesik loklo. Patumi, Bihari alam thepo, atumidik a-case pen ajok. Atumidik, isi a-case along Volongkom Aji along dolo. Inut Karbi asarpimar han kechejordun aphan inut a-Bihari pipe, inut a-Bihari po ahan sak pilamlam de, aphi do ke men dong pilamlam de, ha bok bok dong piprat prat de. Aphi nu anta arki pila, bonglang aphi anta keng pen arki pila. Haladak Karbi Sankur Market pulo amen kedo. Laso apotlo. Karbi Sankur Market tangha pu amen pensi haladak ke Karbipi han kachejor aphan akeng pen ekdom arki pilap, abok bok sak piprat prat detlo. Phinu luthe ke men dong pilamlam de. Amat kopilo? Haladak abangke neli ta dungsi dodun kok tema. Neli si dun pusi turdun laplap beji pusi kematha le he. Ta neli chu botai si election thurdun detlo ke. Neli amatsi dun puson te tumi neliphan ke nang nangpon chek si nangpon pu. Neliphan neli party bangpho aphan ke nangpon ma pon e. Neli bang ho aphi pon tetlet ma neli kajui ke silo. Neliphan nangkangnang bo pulo. Tumi Black Panther atum si. Karbi a-police atum. La Karbi amar kedong kesit, Karbi amar aphi dusak pilamlam det ta Karbi a-police bangkethom atum aphu ke-er atum dak do. Langdun prong atum. Langdun prong. Thangta klemkle. Ante halatum ta bang avelo. Bangsi dorma kepi ke. Nangdun joi. Nangtum akhei bang jang atum achinghon pulote nang transfer puloji. Kalite nang sakori nangpadam rogi pu amen pen. Hala bang keche aso atum Karbipi ahormu amar adukan amar kephalangno ke la aphu ke-er, Karbi aphu ke-er atum ta langdun prong. Langdun prong. Abat Karbi Sankur Market atum, Bojar Committee atum bang thurpak si ason ke chokche, khei pu alam do apot, pu amat chechak lun ke chokche kali pu. Neli si pulo, hadak pu de, bala ke tanong bo kali. Itum aphan la an ke, dati kali nangtum pine pena, pu kali bo ho, rapdun nangji bo, pu amen pensi, rapdunlo. Rapdunlo. Aphi ke, neliphan lam nangkebok thu ke lapu helo. Amek along ingti nangke video nabanglo la Rongpi asangho ke. Pu neli dover adim adunglo mati. Ta kali. Amat alam abang ke pije planglo. Hadak a-Karbi atum abang asapso abang ke jakong chihajaklo. Amat asapso hang pejo pejalo. Akulat halaso keche akulat ingkir picheklo. Ingkir picheklo. Amat ingpu det dat na pu amatsi la Karbi song atum organization atum inut banghini vanglo, ingpu ma ingpupe ma pu, ingpu ke ingpupe. Sitame laso ingpupe pu amen pen ladak asap sap sup pu ithe thini alam kachethan ahut usi abang vang amat inut aphan ta tumchok ha Bolero along doichok, inut aphan ta tumchek ha Bolero along doichok. Angton ne ponthai. Amat thana along ponlap. Hadak an ke nelitum theklongledetlo. Ketheng tong thenglo, ne kechok tong choklo, ne sita alangtum aphan ponthailo dei. Ponthai. Amat tovar arni kangsam pen ke Black Panther nangpasun ta. Pan pen a-case Black Panther nangpasun nangji ma? Inut chongkrengje, inut masapso Bihari pi akarvo ajoine Karbi Sankur market atum aphan pasungdet. Pasungdet. Nongve arni kangsam pen ke chojor cholang atum kesung pu ke ho. Baji 6 pen ke bon thai nangji pu apot pulilo ke. Inut a-Bihari pi ba akarvo ajoine non kadokave Sankur market aphan pesung tekanglo. Dei? Lasi lahai ahut ke pilo pulo tangte isi a-trailer cholo. Nangkeklemji ke abang ke abro phin selam laplo. Itum along tebok henlo, checharimlo non. Nangklang dapo. Lasi labangso ahut itum cherok tok pen kedangji. Sita ithi alam abang ke neli kadokave asong mata choningri ingtung le helo. Lapuson asai ahut ke khei virpo, longri virpo pura chemathara kadokave ta kacherap kachito ke isivet dun nangji pusi neli kadokave aphan choningrilo.